سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray min ko Ceerno Saadu Ba, ɓiɗɗo geɗal Oustaz Taibou Ba. Haray ko Belgique mi hoɗi. Ko Lagine non mi janngi Alqur'aana juuɗe Oustaz Salmana Ly. Haray mi janngana en ɗo yoga e aayeeje seeɗa, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. Haray, insha Rahman, en jentike janngin e suka taalibaajo, al akh Ceerno Saad Muhammad Tayyib Ba, o janngin makko ɗo, nan tañiri tun haray ko riwaya Warsh on, ni ko janngani en ɗo. Haray mi weltanike mo moƴƴa, mi du'anike mo. Mi torike kadi e kala jentiiɗo ko janngi kon. Mi torike on tigi yo du'ano mo, yo Allah tabintin mo e muuɗum, e o ɓoyna mo e muuɗum, e o arsika mo lugginagol e gannde Alqur'aana on, telen ma senngo e qiraa'aatuuji ɗin ɓay riwaaya Hafs on, on ɗon o maîtrise mo. Fewndo ɗoo himo Warsh, mo janngude riwaaya Warsh on e junngo ceernoojo moolanaaɗo Belgique, ka woni toon Liège. Donc, haray mi weltanike karamokooɓe makko adiiɓe mo fiinude ɓen. E ko adii fiinude Al Akh Ceerno Saad Mouhammad Tayyib Ba, ko Oustaz Mouhammad Salih, ko siɓɓe men ɓe Dalaba Miti, ɓen adii fiinude mo Qur'an. E ƴettuɗen mo, naɓuɗen mo ka Oustaz Salmana Ly, e ɓe janni mo, ɓe hunjini mo deftere Alla nden. E woni ŋalaw moolanaaɗo, ko honɗum woni ŋalaw on? Ko tawde kon argol makko ka Oustaz Salman e timmingol mo Qur'aanaare nden, ko e nder hitaande tawi o timminii nde. Oustaz Salman Ly, ɓay ɓe maakanii lan ɗum, hari mi tigi tigi on, hari miɗo sikkitii. Kono ɓe hollimmi wondema o timminii. Ɓe programme mo julnidugol e makko salatu tarawih, e hara o fonta. E ka ɓe yeeti lan woo, min haalda min fottana, mi yahay, kono mi sikkitoo muraan ɗum, mi ronka yaade. Alhamdu wa shukru lillah. E ɓawti muuɗum, o yahi Belgique, o continue haa o tawaama toon e musaabaqaaji Qur'aana buy. Ɓurɗi ɗin aray, o feƴƴataa e njowooɓe aranɓe ɓen, si tawi o wonaali premier. Alhamdu wa shukru lillah, haray mi weltanike Oustaz Salman Ly, kala ka ɓe woniri e nder aduna on, yo ɓe anndu haray Oustaz Mouhammad Tayyib Ba, baaben Ceerno Saad Mouhammad Tayyib Ba, no weltanii ɓe kamɓe Oustaz Salmana, no torii ɓe du'a, e alhamdu wa shukru lillah, weltanii Oustaz Mouhammad Salih e kala e jannuɗo oo ɗoo suka harfere, haray fow muuɗum weltanaama, du'anaama. Haray ɗen nodda sukaaɓe ɓen, ɓe fuu maɓɓe, kala ka ɓe woniri e nder aduna Alla on, yo ɓe teddin fii ndee ɗoo deftere Alla, yo ɓe janngu nde. Si ɓe janngii nde, ɓe waawii nde, ɓe sellinii janngin mayre on, ɓe anndii ko nde firi kon, haray Allaahu Lanɗo on accirtaa ɓe nii. Ta yimɓe ɓen sikku ko jannguɓe Alyahuuda e Annasaara ɓen tun woni médecin ɓe, maa ɗum juriste ɓe, maa ɗum ingénieur ɓe, ko kamɓe tun heɓata otooje, maa heɓa e dolokaaji labaaɗi, maa heɓa galleeji. Jannguɓe ndee ɗoo kadi men sellini janngin on, anndi ma'ana mayre on, kamɓe kadi ɓe heɓay no ɓe waɗa aduna woo laakhara woo. Ko ɗum Alla daali, "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wa liyatadhakkara ulul albaab." Ko deftere nde men tippini e maaɗa waɗaande barki. No jeyaa e barki mayre on, anndugol ko honno on tigi waawata wonirde ka hoore leydi ɗoo, tawa hara sonjaaji ɗin hino hakindii, tawa hino jokkondiri e yaajeende kañum e fowtore e ɓuttu ɓernde. Ɗum ɗon fof haray no e ndee ɗoo deftere Alla. Haray, inchallah rahman, e wooda ɗoo seeɗa aayeeje ɗe mi janngi. Min kadi, inchallah rahman, ko tawata fii tun e pooɗugol haqqille sukaaɓe ɓen e yiɗugol janngol Qur'aana on. Naa fii haray on tigi no maîtrise e Alqur'aana on, kono ko welo welo moolanaaɗo. Hiɗen e Makkatal Mukarrama, ka haram Makka, e ɗee ɗoo jemmaaje sakkitiiɗe ɓurɗe teddude, e jemmaaje wondude bi maana e nationalité ji aduna Alla on fof, ko ɓuri 1 million bani Aadama hino ɗoo ɗen, hino ari nootagol noddaango Alla ngun, rewgol Alla subhanahu wa taala. Ko lewru ndu Qur'aana on tippi e mum, ko jemmaare wootere ɗee jemmaaje sakkitiiɗo kadi woni ko Qur'aana on tippi e muɗum. Hara inchallah rahman e ndaarde si wooday hay si ko aayeeje tati ko jannguɗen enen kadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين. وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.